zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no yuav pais saib nyuj thiab pais de nyuj los rau nyuj no. Kuv ob tug nyuj thiab ces pais ko taw ces es tsis txaus noj ces tsam tsheb xeej pais thauj rau nyuj no, pais de plhu tom tsev thiab pais saib nyuj thiab pais peb mus thiab. Twb npaj npaj ib tag kis no ces twb yuav pais. Koj dab khib koj twb khi zoo os. Ntawd pais de nyuj thiab pais saib nyuj ua ke na. Kuv yog tus txiv tsev wb mus. Mus na, nrog wb mus, caum caum wb mus ke os. Seb mus saib nyuj thiab mus de zaub nyuj li cas na. Tam sim no ces kuj tab tom tuaj txog ntua ntawm kev no na, ces wb kuj tab tom yuav npaj nqa liag thiab daws khib yuav pais de zaub nyuj rau sab tom no na. Kev mas thawv tiag tiag li, nej saib peb txoj kev, txoj kev no ces txoj pais tom, pais rau nram Cam Thoom, txoj kev pais nram Xam Nyiaj Nab Toob, thawv tiag tiag, phem thiab pob zeb loj plaws. Qhov no yog nce rov qab pem peb zos, qhov no nram no thiaj yog, rov qab mus puag nram Cam Thoom puag nrad. Kev pob zeb mas loj tshaj plaws li. Caij yuav tsheb no ces thawv ib sim neej, thawv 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 muaj me nyuam ces me nyuam ho. Thawv mob plab tag li, caij tom tsev tuaj txog no. Caij mus kom txog nrad thiab ces ntshe cia ntsoog tas mus txog ces tshaib tus neeg mob. Yog tias cov caij tsheb cav no ces ib nyuag qhais zog tab sis mas yus caij ntau ces yus lub tsheb yuav puas thiab tiag. Kev phem tshaj. Tab tom tus tsev npaj rau khau ces wb yuav mus de zaub nyuj rau tod. Kuv kuj tsis tau pom thaj nyuj no thiab, tseem tuaj thawj zaug no. Maj mam caum wb mus thiab ho puas muaj zaub nyuj hlais li cas na. Cas koj tsis hnav ris ntev na? Fiab coob tshaj plaws, tsis nco qab qhia. Tam sim no ces ntawm peb Moos Moj no ces fiab coob coob tag zog. Nyob ntawm tej thaj tsam kuj tsis muaj thiab tab sis peb ntawm no ces qhov no ces nyob ntawm roob ciam teb, lawv hu tias roob ciam teb yom, nyob ntawm yuav pais rau nram Xam Nyiaj ces qhov no, dhau plaws qhov no nrad ces zoo yam nws ib nyuag sov zog ces tsis tshua muaj fiab heev tab sis txij kiag qhov wb yuav pais hlais zaub nyuj rau tom no. Qhov no rau tom no ces nws txias, txij kiag ntawm qhov peb lub tshav nyuj no mus rau tom no ces nws txias ces yuav pib muaj fiab los ces yuav muab tshuaj los pleev fiab, pleev yus thiab tsam li kom txhob muaj fiab thiab yom. Tias fiab coob coob tag zog no, peb xa nyuj tuaj ces fiab coob heev. Ces yuav pleev no mus thiaj li tsis muaj fiab tom yus, tib co maum fiab es loj loj ntev ntev, txaus ntshai heev. Ces tas no es mus qhov twg los yeej yuav tsum tau npaj tshuaj, tsis npaj tshuaj ces yus kuj laj laj mus los thiab yom, yam tias fiab coob tag zog. Leej twg ntshai fiab ces mus tsis tau qhov twg li. Tom tej liaj los yeej muaj fiab, lub caij no ces fiab nteg qe, ces muaj cov nyuam fiab me luaj koob loj zog ntawd coob heev. Peb lub liaj ces peb tuaj mus puab ntsis liag tej ntawd ces yeej muaj nyuam fiab coob tshaj plaws. Ces pleev pleev no rau kom yus pais tsw tsw thiab fiab tuaj txog fiab nce tsis nto yus. Pais na, tsis muab koj ces rho cia. Pais nrog wb mus ua ke os. Tab tom yuav mus ua ke rau nram daim teb zaub nyuj, yuav mus hlais zaub nyuj no no na. Ua zaub nyuj zoo kawg li, nyob ze kev no xwb. Es tab tom tuaj txog ntua no na, zaub nyuj cog, tauj cog. No yog nyom, nyom pha. No ua txoj kev tsheb, txhob pob ntawd ces, lawv txhob khawb ntawd ces kev tsheb tsis tau laib tom no yom. Txawm yog tiag. Ua tuaj txog qhov no mas pom tag nrho mus puag nram no lawv teb teb qos pawg lug li. Tau tuaj txog no thiab lauj. Tshab kawg qhov no, tsag kev ntxhab ntxhab. Nplai nram qab tuaj los. Qhov no nyaj tsis tau muaj fiab. Qhov no qhuav qhuav tsis tau muaj fiab, mus nram cov kwj ha no mas fiab coob heev. Lub nyuj siab tiag tiag. Ploj ntais kuv li, pom kev li. Nyom kuj mos kawg thiab tab sis cov no yog nyom tshiab, nws nyuam qhuav tuaj. Zaub nyuj ces hlais no tiag. Kuv tsis txawj hlais zaub nyuj heev, yam tias yus pav ces mob mob tes, tsis nqa hnab loos mws tuaj. Nram qab tuaj. Cov tauj no mas loj tshaj, tauj tshiab nws kuj tab tom pib, muab hlais no es nws thiaj hlav yom. Tau ob xyoos lawm. Twb muab hlawv kub hnyiab nyuam qhuav hlawv lawm yom. Lub nyuj mas mos nyoos ntsuab xiab na. Zoo yam tshav kub thiab ces zoo tsis pom zoo thiab. Pom cas los lam saib li ntawd na. Ua cas muaj aub thiab. Tam sim no ces kuj de tau zaub nyuj na. De ces kuj cia los tso ntawm tsheb no tas lawm ces wb tab tom yuav los mus saib nyuj tom pas ntses tod na. Los mus saib nyuj me ntsis tod ces yuav mus tsev. Cia hauv tshav kub tiag tiag tam sim no. Thaum lawv pom wb cab nyuj mus tom tshav mas zoo nraug tas. Thaum tuaj de wb nyuj mas tsis zoo nraug kiag li. Tsis muaj neeg pab li. Muaj neeg pab yus li. Nej cov muaj nyuj los txhob tso lawv saib thiab lawv tsis pab nej de. Tshav kub heev. Tsis nrau yuav nyiaj thiab nrau nqi zaub ces mam nrau xwb, nrau ua si txhob tso. Khwv dhau. Pais lauj, nrog peb mus ua ke, mus txoj kev phem npaum no li na. Tsis yooj yim kiag li os. Thawv heev na. Co me ntsis los lam saib os. Nej saib peb txoj kev ces nej paub tias zoo li cas li na. Txoj kev ces phem tiag tiag kev os. Zoo li no na. Los tas lub cim ntuj nag no thiab ntshe haj yam phem na. Ib xyoos ces phem zuj zus li xwb os, tsis muaj neeg kho kev ces nws tsuas phem zuj zus xwb. Cov kev no na, pem ces pob zeb ces